Историяны сэгэтэн көрөр буоллахха, өссө 1960 сыллардаахха Семен Даниловтаах суруйааччылар союзтарынан оҕоҕо аналлаах сурунаал таһаарар тустааҕын бэлиэтээбиттэр. Ол да буоллар сурунаал сүүрбэттэн тахса сылынан бастакы нүөмэрэ 1987 сыл от ыйын 30 күнүгэр тахсыбыта. Уонна тута дьэрэкээн ойуутунан-мандарынан, өйдөнүмтүө ис хоһоонунан, угуйар оонньууларынан саха оҕолорун сэҥээритин ылан хас биирдии дьиэ кэргэн күүтүүлээх ыалдьытынан буолбута. Сурунаал таххарыгар үрдээн диэн долгуйар этибит. Элбэх ыарахаттары көрсүбүппүт. Дьиҥэр издательство, полиграфия оһаҕана арий мөлтөх осата. Оччолорго сурунаалы бүтүн Союз кырачаан ааҕааччылара суруттараллара. Редакция үлэтигэр сөп суолу тобулбутун күннэтэ сүүһүнэн махтал сурук кэлэрэ туоһулаабыта. Ол күнтэн баччааҥҥа диэри сурунаал сүмэтин, ис тутулун сүтэрбэтин туһугар хас да айар хамаанда үлэлээтэ. Өр сылларга сурунаал иилээччи-саҕалааччы айар ийэтинэн Ольга Корякина умсуура буолбута. Ол гынан баран Чураанчык эттээн-сииннээн бу туох оҕонуй диэни редактор быһыытынан мин айбытым. Ол иһин банда тыллаах өстөөх чобо уол Чураанчык диэн 99 сыллаахха кинигэ таһааттарбыппыт кэмитиэттэр көмөлөрүнэн. 2012 сылтан редакция саҥа эрчимнээх эдэр састаабынан үлэлиир. Эдэр суруналыыстар кэлиҥҥи кэмҥэ элбэхтэ айар айаҥҥа турунан үөрэнээччилэр, учууталлар, төрөппүттэр санааларын истэн, бииргэ алтыһан үгүс бырайыагы олоххо киллэрдилэр. Ааҕааччыларбытын бука барыгытын Чураанчыкка суруйтарыҥ диибит уонна бу сурутууга ананар олус элбэх тэрээһиннэри, акциялары биһиги редакциябыт тэрийэн ыытар. Чуораанчыкпыт сааһынан төһө да улааттар, саҥаттан саҥа көлүөнэҕэ бэриниилээх доҕор-атас буолан оҕолор билиилэрин хаҥатыы турдаҕа. Любовь Васильева, Гаврил Дьячков, Саха телевидениета, Дьокуускай.